Selanjutnya, usai keliling dunia membawa nama harum Indonesia, akhirnya kapal perang Dewa Ruci bersandar di Pelabuhan Trisakti Banjarmasin, membawa taruna dan taruni Akademi Angkatan Laut untuk latihan praktek navigasi 3 di Kalimantan Selatan. Para prajurit unsur pelayaran beserta forum komunikasi pimpinan daerah berbaris di dermaga Pelabuhan Trisakti Banjarmasin belum lama tadi. Semuanya menyambut kedatangan kapal perang Republik Indonesia legendaris yakni KRI Dewa Ruci. Acara ini bahkan berlangsung meriah dengan ditampilkannya upacara penyambutan khas Kalimantan Selatan lewat tarian Sinoman Hadrah dan Baksa Kembang. Usai tambat di Kota Seribu Sungai, komandan kapal langsung disambut Komandan Pangkalan Tentara Nasional Indonesia Angkatan Laut Lanal Banjarmasin, Letnan Kolonel Laut Pelaut Wijayanto, dan dikalungkan kain sasirangan oleh Wali Kota Ibnu Sina. Dan Lanal menjelaskan bahwa kedatangan kapal perang ini dalam rangka latihan praktek tingkat 3 oleh Korps Pelaut Angkatan ke-64 dari Akademi Angkatan Laut. Latihan praktek tingkat 3. Latihan navigasi tingkat 3 Korps Laut Angkatan ke-64. Jadi berlayar dari Surabaya, Banjarmasin, Semarang, kemudian Surabaya. Untuk di Banjarmasin selama 3 hari, tanggal 21, 22, dan 23. Berapa personil yang dibawa? Untuk personil, untuk taruna yang ini adalah jumlahnya 38. Untuk putranya taruna 31 dan putrinya 7 taruni. Sementara itu Komandan KRI Dewa Ruci ke-36 Letkol Laut Pelaut Rahadian Rahmadi mengatakan bahwa kapal perang ini merupakan yang tertua di Indonesia. Selama tugasnya telah berkeliling dunia 2 kali yang mempunyai kemampuan berlayar tanpa mesin. Ini ada kapal latih milik TNI Angkatan Laut yang bukan terbesar tapi yang paling tua, karena dibuat di Jerman tahun 53, sekarang ini udah 65 tahun, tapi dari pimpinan Angkatan Laut KRI Dewa Ruci masih difungsikan sebagai kapal latih, tapi untuk tugasnya muhibah ke luar negeri sudah digantikan oleh KRI yang baru datang kemarin, KRI Bima Suci. Mengelilingi dunia, akhirnya KRI yang legendaris, KRI Dewa Ruci merapat sandar di kota Banjarmasin. Ini adalah sebuah anugerah terindah saya kira di awal tahun 2018. Terima kasih banyak Pak Komandan dan Pak Denara juga. Ini adalah sebuah penghargaan luar biasa. Selama di Kalimantan Selatan, para taruna dan taruni dilatih cara membawa kapal di arus sempit dan pemanduan buta di tengah alur Sungai Barito. Selama pelayaran kami melaksanakan praktek dengan inti dari latihan praktek kami adalah pemanduan buta dan bernavigasi di alur sempit. Dalam pelayaran ini kami dituntut dalam cara membawa kapal, di mana kami membawa kapal di alur sempit, di mana mempertimbangkan bagaimana bahaya navigasinya. Kapal ini terbuka untuk umum selama 3 hari yang bisa dikunjungi langsung masyarakat. Selanjutnya kapal ini akan berlayar lagi menuju Semarang untuk kemudian kembali lagi ke pangkalan di Surabaya. Sidi, Banjar TV.